Para empezar voy a hacer un corte en el centro de esta pieza de contrachapado. Así tengo esta muesca. Ahora tengo esta pieza de aluminio. Y quiero que encaje perfecta en el corte que acabo de hacer. Así que la lijo con una lija para metal hasta que encaje perfecta. Así entra perfecta. No le cuesta entrar, pero se nota que entra ajustada. Además tengo otra pieza similar que ya lijé para que también entre perfecta en esa ranura. Entonces esta es la pieza de contrachapado que corté. Y tengo también esta otra pieza que es el doble de gruesa. Y en esta pieza más gruesa de contrachapado quiero cortar otra muesca. Pero esta vez quiero que entren ajustadas las dos tiras de aluminio. Entonces hago un corte y lo voy agrandando poco a poco hasta que las dos tiras de aluminio entran ajustadas. Creo que así ya vale. Ahora en la primera pieza de contrachapado meto esta tira de aluminio de forma que quede enrasada en la parte de atrás. Y la corté en la parte de delante de forma que no sobresale si pongo así la pieza más gruesa de contrachapado. Así que mezclo un poco de pegamento epoxi y pego la tira de aluminio en su sitio. Ahora pongo así la otra pieza de contrachapado de forma que este lado del corte quede contra la tira de aluminio. Y la otra tira de aluminio irá aquí. Entonces aplico pegamento epoxi solo en este lado del corte, pongo ahí un trozo de papel para evitar que la parte superior se pegue a la inferior y encajo la segunda tira de aluminio en su sitio. Dejo secar el pegamento epoxi y con una lima fina limpio el exceso de pegamento que pueda tener. Ahora quiero cortar lazos o dientes o dedos o como les queramos llamar de este ancho. Esta pieza podría ser de cualquier ancho que quisiese. Lo que necesito es tener dos piezas que sean exactamente del mismo ancho. Y ahora atornillé al carro de mi sierra de mesa la primera pieza de contrachapado de forma que la separación entre el aluminio y los dientes del disco es exactamente igual a 2 veces el ancho de los lazos rectos que quiero cortar. Dejo ahí la pieza que está contra la tira de aluminio, pongo así la primera tabla en la que quiero cortar los lazos rectos, retiro esto con cuidado de no mover nada y hago el primer corte. Ahora encajo ahí la segunda pieza de la plantilla pongo la tabla contra la tira de aluminio, hago el segundo corte y elimino la madera que queda entre ambos cortes. Pongo el hueco encima de la tira de aluminio, pego un lado del hueco a la tira de aluminio y corto. Pego el otro lado del hueco a la tira de aluminio y corto. Elimino la madera entre los cortes. Y repito el proceso hasta tener todos los dientes y todos los huecos en esta tabla.
Ahora tengo que hacer la tabla que encaje con esta. Sigo con la segunda pieza de la plantilla puesta aquí. Y pongo así la primera tabla que corté, de forma que tengo un diente entero en este lado de la tira de aluminio. Pongo la segunda tabla contra la primera y ahora veo que, en fin, las tablas no apoyan bien. Debí utilizar unos tableros de contrachapado que fuesen más largos. Estos eran restos que tenía en el taller. A lo que iba, pongo esto aquí. Retiro la primera tabla con cuidado de no mover la segunda y hago el primer corte. Y limpio el primer hueco que en esta ocasión queda abierto en el lateral de la tabla. Ahora pongo la primera tabla contra este lado de la tira de aluminio, pongo la segunda tabla contra la primera. Bueno, hay que esa rebaba, que es mejor lijar para que no estorbe. Como decía, pongo así la segunda tabla contra la primera, quito la primera con cuidado de no mover nada y corto. Pongo el interior del hueco contra la tira de aluminio, corto y ahora ya todo sigue como con la primera tabla. Y ya puedo comprobar qué tal encajan las dos partes de este ensamble de madera de lazos rectos. Y bueno, ya veis que me olvidé de ajustar la altura del disco de corte de la sierra de mesa. Gracias por ver el vídeo. Si te gustó no te olvides de darle a me gusta y a compartir. Y si te gustan mis vídeos, no te olvides de suscribirte a mi canal ni de darle a la campana para recibir las notificaciones.